Nihin chan zongah tu bantukin a bia thiang thazaang i laktu dingah caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu kan Pathian na min ka thangṭhat. RV a ngaitu zumtu nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Pathian bia kan rel hna lai. Matthai a ngan panga a hme 38 in 39 chung kha kan rel hna lai. Mit ca mit ve, ha ca ha ve tiin an rak ti tawn kha nan theih. Sihmanhsehlaw kei nih cun nan cung i ṭhatlonak a tuahtu hna kha lehrul hna u kan ti hna. Nan orhlei bel ah an i bek hna ahcun khattelei zong kha i chit u. Nihin caan ah kan dihlak thazaang lakṭi dingah a tlangtar i ka duhmi cu phuhlamnak silole teirul chamnak kha a si lai i nihin kan relmi thawngṭha chungin thazaang in lakṭi dingah ka duh bikmi cu Khrihfa pakhat kan si i phuhlamnak kong he pehtlai in zei bantuk dah Baibal nih a kan cawnpiak timi kha zohṭi hna usih. I Biakam Hlun kan zoh tikah phuhlamnak kong, teirul chamnak kong hi tampi kan hmu hna. I sihmanhsehlaw Biakam Thar ahcun Jesuh Khrih nih teirul cham hlah u, teirul cham cu nanmah rian a si lo, keimah rian a si tiah a kan cawnpiak. Cun mithiang Paul zong nih Khrihfabu Rom khuami kha ca a kuat hna tikah cuticun a cawnpiak ve hna. I hlan kan pupa chan ah Laimi zong hi teirul chamnak, phuhlamnak he an rak tuah ngai timi zong kha kan rak thei bal. I hika hmun ah a bawmtu dingah Baibal Cathiang zohṭi dingah ka duhmi cu Rom a ngan 12 a hme 18 chungah chung khan zeitindah aa ṭial tiah cun Mi vialte he i rem awk kha nan i zuam khawh chungin i zuam u. Phuhlam hmang hlah u. Ka naule hna, Pathian thinhunnak tu nih khan cucu tuar deuh ko seh. Zeicahtiah Cathiang nih pei phuhlam cu keimah rian a si, keimah nih ka lehrulh hna lai tiah Bawipa nih a ti, a ti kha. Cucaah Cathiang nih na ral cu a rawl a ṭam ahcun rawl va pe, a ti a hal ahcun ti va pe. Cuti na tuah ahcun a lu cungah meiṭil na chawnh a si lai i ṭhatlonak meiṭil na chawnh a si lai a ti bang khan va tuah u. Ṭhatlonak kha i titer hlah u, ṭhatnak tu in ṭhatlonak kha tei i zuam u, tiah Mithiang Paul zong nih hin Khrihfabu ca a kuat hna. Hika zawn te ah chim ka duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih vawleicung a rat tikah hin Moses nawlbia hrawh duh ah ka ra lo a ti. Moses nawlbia tlinter duh ah ka ra a ti. Moses nawlbia hi zaruk leng a um i cu vialte kha Jesuh nih a tlang pahnih tein a kawmh. Pathian cu na nunnak dihlak na dawt lai ti. Na innpa cu nangmah le nangmah naa dawt bantuk na dawt lai a ti. Dawtnak in a tawinak kan chim ahcun dawtnak in a kawh. Cucaah cun kannih vialte nih Khrihfa aa timi chanthar, biakam thar chan Khrihfa aa timi vialte nih cun teirul cham cu kanmah rian a si lo, Pathian rian a si. Kanmah nih kan tuah dingmi a si lo timi kha fiang tein hi Baibal cacang kan relmi nih hin a kan cawnpiak. Na ral cu a rawl a ṭam ahcun rawl va pe a ti. Cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih an huatu hna ca khan thla va campiak u ti zong kha a kan cawnpiak fawn. I mithiang Francis i a thlacamnak te kha ka uar ngai i cucu kan zapi tein thazaang i lak dingah chim ka duh. Mithiang Francis nih zeitindah thla a rak cam tiah cun ṭhatlonak maw Bawipa a ti. Ṭhatlonak kha ṭhatnak in ka lehrulh khawhnak hnga caah siseh a ti. Huatnak kha dawtnak in ka lehrulh khawhnak caah le muihnak kha ceunak in ka lehrulh khawhnak hnga caah le zaang-ennak kha daihnak in Bawipa kha daihnak in ka lehrulh khawhnak caah le dinlonak kha dinfelnak in ka lehrulh khawhnak caah thazaang ka pe law a ti. Hi bantukin lungput hi kan ngei i Khrihfa vialte nih cu thlacamnak cu kan cam ve a si ahcun vawleicung ah hin remlonak a lo lai i kan nunnak ah daihnak a um lai i vawlei hi a nuam tuk lai i kan innchungkhar a nuam tuk lai i kan Khrihfabu hi aa nuam tuk lai. Bawipa nih sunparnak a co te lai. Cucaah cun ṭhatlonak kha ṭhatnak in a lehrulh khotu le Bawipa kha daihnak in a lehrulh khotu fanu pa ṭha kan si khawhnak ding caah thlacamnak ka pechan u sih law a ngaitu a chimtu kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan piakpiak hram ko seh. Amen.